Habis ini peyok. Press, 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 press. Ais yang manja. Press, press. Ratu Sulasu. Bos. Bule. Baik, baik, baik. Manari. Baik. Tes, tes. Baik. Hei, Martena. Mances, goyang dia, mances. Cuma nonton di tribun. Kaka ini mau di Eropa. Ini dikasih kap. Bola paling lama, eh. Noel, ancang-ancang, Noel. Napas, napas. Maju saja. Maju, maju. Kaka Pici. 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 Itu jauh lai. Tambah, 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 tambah. Press, press. Orang. Jang pamalas, eh. Ah, press. Ya. Press. Lia orang, lia orang. Nama saja, nama besar. Tenga sadiki. Kanan. Press, press, press. Press. Orang, eh. Eh, cuma nonton di luar, Bebe. Lia orang, lia, lia, lia. Press, press. Press dia. Woi, sabar, lu jadi gawang nih, sabar. Hei! Ulang, hei! Hei! Rame malam ini. Ebe minta, Ebe. Wasit, pergantian pemain dari Ambon Naga, keluar Ian dengan nomor punggung 2, masuk Rio dengan nomor punggung 7. Ancang-ancang, deh. Abang dari dalam ini Maluku, kan? Ancang-ancang. Press, press. Press dia. Apa? Bola gawang. Press dia. Main. Dari Bapak Lila sini. Press. Lia orang, lia orang, lia orang. Press, press. Oi, lia orang. Masuk. Masuk. Woi, tenang, tenang. Tenang saja ini. Press, press. Gol itu. Wah. Press dia, press dia, press. Press. Woi, jatuh. Iko dia itu. Hei. Woi, lia orang, eh. Batul memang, dong kayak Belanda saja. Barmaya, Riki. Press, press. Mundur. Masih ada orang belakang, Pri. Lia orang. Kaka Peci. Yang lama. Wasit. Pergantian pemain dari Amri, keluar Sarman dengan nomor punggung 66, masuk Fardi dengan nomor punggung 77. Halang masalah. Batu, batu, batu. Lia orang, lia orang, eh. Lia orang. Woi, press orang. Press orang, press batu. Dimas, press! Batu le! Kejar dia! Kejar! Press, press, press. Lia orang, lia orang, lia orang. Lia orang. Tadi lia orang. Apa itu? Mamu kau? Kejar, kejar. Press, press, press. Lia orang. Sadiri, sadiri. Nomor 1. Jang patah semangat. Wasit, pergantian pemain dari Ambon Naga, keluar Lacki dengan nomor punggung 11, masuk Aca dengan nomor 13. Sudah dia sungguh saja. Aca, Aca. Semangat, Aca. Kalau dia pung abis seng kaluar, seng apa-apa. Press, press, press. Lia orang. Lia orang, lia orang, lia orang. Ayo, saya sudah bola kecil. Lia orang, lia orang, lia orang. Lia orang, lia orang. Wasit kartu, wasit kartu. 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 Ayo, 1-0 balakang. Press, press, lia orang. Woi, konsen, konsen. Amin, one, two, doa, amin, doa, doa. Doa, doa. Kita mau joget ini. Woi, lia orang. Rapat, rapat. Lia orang, lia orang. Jang kasi lolos. Masih tiap sudah. Woi, bertahan. Masih tiap sudah, masih. Tambah satu tuh, tengah kosong. Press, press. Lia orang. Press dia. Mantap. Mantap. Kosong tuh. Woi. Lia orang, lia orang, lia orang, eh. Woi, lia orang. Isi dong. Ya. Lia orang, lia orang, eh. Ais punya Ais. Press, press, press. Hei! Dapat, dapat, dapat. Nice, nice. Woi, lia orang, lia orang. Luar punya, deh. Wasit. Terjadi pergantian pemain dari Amri FC. Keluar nomor punggung 77, masuk nomor punggung 11, Azan. Laju, eh, laju. Woi, press, press. Ya, orang. Batul, batul. Batul. Jalan. Dong patah semangat. Lia orang, lia orang, lia orang, eh. Babak kedua selesai dengan skor 1-1. Akan dilanjutkan dengan babak adu penalti.